Dâri Masjidil Aqsa, dâ' langngè' kapèng sèttong, bhâsa kètab Turots, perjalanan 500 taon. Tapè èlmo astronomi, ketika kami belajar ilmu falak, èterrangngaghi neng astronomi ka'dinto, bintang sè ataburan è attas ka'dinto sekitar 400 miliar bintang, palèng semma' bintang dâ' ka bhumè, matahari nèka, Pak. Èkoca' al-kaukabud durri, bintang sè sanget tèra'. Anapa? Palèng semma' ka bhumè. Nèka bintang sè è attas, matahari kèng dârina jhâu. Kita lihat neng èlmo astronomi, pambârâmpan èlmo èbahas, matahari ka'dinto, jhâ' sakèng èbecca, èssè'èn bhumè, èssè sekitar 1.600.000 bhumè è dâlem matahari. Dâri rajâna matahari, tarètan. Bân ka'dinto muntasyir, bân ka'dinto mutadawil, bânnya' di YouTube, bânnya' neng kanèma, neng media-media sosial, okoran bhumè dâ' matahari, okoran bhumè dâ' planet-planet sè laèn, ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sangat kami takjubkan dan herankan napa? Ketika kami belajar ka'dinto, ternyata perjalanan dâ' bintang laènna matahari dâri bhumè mon noro' pesawat sè palèng tandhes è bâbâna alam ka'dinto, 2 miliar 800 taon perjalanan, Pak. Nèka dâ' bintang. Bintang sè è attas nèka. Padâ remma dâ' langngè' kapèng sèttong, padahal dhâbuna ulama, sadhâjâna bintang nèka èlapisin bi' langngè' partama. Paènga' napa langngè' nomer duwâ'? Paènga' napa langngè' nomer tello'? Paènga' napa langngè' nomer empa', nomer lèma', nomer ennem, nomer pètto', nomer bâllu'? Mèlana manossa hidup padâna bi' odi' è attassa ghâlânon butèra teppong ngabbher. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla jalaluh, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alaihi, "Marartu lailata usriya bi bil mala'il a'la, wa Jibrilu kal hilsil bali min khasyatillah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Al-mukarramun, segenap para hadirin, para undangan, para bapa', para èbhu, sè dhâ'-sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Bil akhas fadilatal mukarram, tamu kehormatan kita bersama, Kiai Haji Abu Nawas, yang dari Sidoarjo, sè insyaallah akan hadir di tengah-tengah kita sekalian. Sè dhâ'-salèrana sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Tak kami lupakan fadilatal mukarram, Kiai Haji Fahad Abdurrahman, sè dhâri Serian, sè dhâ'-salèrana jhughân bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah, Mator pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah, sè ka'dimma lèbât barokana para ulama, lèbât barokana para kèyaè, lèbât samangat para sesepuh kita bersama, Allah Subhanahu wa Ta'ala è sa'at malem mangkèn ka'dinto kosokan makompol, mapolong kaulâ bân ajunan di pelataran Masjid Baitur Rahmah yang kita muliakan, è dâlem acara memperingati Isra Mi'raj Baginda Rasulullah. Maka panyo'on molja dâ' ajunan Allah Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ kabhâghusân yang telah kita tampakkan bersama, sè adukung, sè abhânto, sè hadir, sè rèpot, molaè bâri' ri'-bâri'en sampè' dâ' akhèr acara, malar mandhâr ètarèma'a samporna bi' ajunan Allah. Amin. Allahumma. Alhamdulillah, èngghi nèka bâdâ tèmoran, ghi. Sowara lo' maso' dâ' ka'dinto. Marhaban. Pasarengan, panyarengan. Tan-tarètan sadhâjâ, peristiwa Isra bân Mi'raj ka'dinto hampir sabbhân masjid dilaksanakan oleh umat Islam, lebbi-lebbi è Madhurâ ka'dinto. Kadhâddhiyân molja èkaandi' ajunan Rasulullah yang kita kenal kalabân Isra bân Mi'raj èpon ajunan Rasulullah. Tan-tarètan sadhâjâ, bânnya' dâri kaulâ bân ajunan kadhâng hadir dâ' ka Isra bân Mi'raj ka'dinto, ghâlânon, ta' paham. Ponapa Isra ka'dinto, Kèyaè? Ayo noro' dâ' pangajiyân Baitur Rahmah, Masjid RS Baja, alhamdulillah. Isra, apa Isra tè? Pokok la noro' pangajiyân malar mandhâr amanfaata. Amin. Allahumma. È modin tan-tarètan sadhâjâ. Isra Mi'raj, lè'-alè' sadhâjâ. Isra Mi'raj ka'dinto Mu'jizat ajunan Rasulullah sè èbâghi bi' ajunan Allah Ta'ala dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad. Mu'jizat, sesuatu yang terjadi, bânnè bhârâng mohal, tapè lo' biyasa, abhidhâin dâ' ka adat kabiyasaan. Sadhâjâna parkara sè kalowar dâri kabiyasaan, dâri adat, ketika kalowar dâri para utusan, ketika kalowar dâri para nabi, èkoca' mu'jizat. Bânnè bhârâng mohal, kèng bhârâng lo' biyasa. Enga' ponapa tan-tarètan sadhâjâ, ketika è zamanna ajunan Rasulullah, bulân bi' Kanjeng Nabi Muhammad toman èsèbâ'. Bi' orèng Arab, bi' orèng Quraisy ètangtang, "Muhammad, kol la kala bisa nyèbâ' bulân, kaulâ siap iman dâ' panjhennengngan." "Awa amanta in taf'alu, in af'alu dzalika?" Kakè ghellem iman, yâ, mon ko' alako nga' jârèya? Èngghi, Kanjeng Nabi. Ternyata bi' ajunan Rasulullah èduding dâri bâbâ, bulân ka'dinto asèbâ' duwâ', sampè' sabâgiyân riwayat nerrangaghin, orèng neng koro Hindia, neng negara-negara India, ngatèla' dâ' ka bulân sè asèbâ' ka'dinto. Tapè napa terjadi? Rèng Quraisy tettep lo' iman. Korma sarako'an èdhâ'âr bi' 800 sahabat. Bhârâng ta' biyasa, tapè terjadi dâri para ambiya, èkoca' Isra Mi'raj. Lah, tan-tarètan sadhâjâ, èkoca' mu'jizat. Sala sèttong dâri mu'jizat ajunan Rasulullah, Isra Mi'raj. Ponapa Isra Mi'raj ka'dinto? Tan-tarètan sadhâjâ, Isra ama'na ajhâlân malem. Kanjeng Nabi Muhammad èpamèyos malem bi' ajunan Allah dâri Masjidil Haram sè bâdâ è Mekkah. Èpaèntar, èpamèyos bâkto malem dâ' ka Masjidil Aqsa sè bâdâ è Palestina. Ketika dâpa' dâ' Palestina, karna mèyos lem-malem, èkoca' Isra. Ketika dâpa' dâ' Palestin, è Masjidil Aqsa, Rasulullah èpakon ghibâ dâ' di luar alam, ongghâ ka attas, ongghâna Kanjeng Nabi Muhammad èkoca' Mi'raj. Mèlana èkennal kalabân peristiwa Isra Mi'raj, mèyos malemma ajunan Rasulullah dâri Mekkah sampè' dâ' ka Masjidil Aqsa, dâri Masjidil Aqsa sampè' dâ' di luar alam, malar mandhâr èako sebagai ommaddhâ. Amin. Allahumma. Bismillah, ghellâ' non, ngghi. Para bapa', para èbhu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto atas dhâbu sè masyhur terjadi è taon ka-10 kanabbhiyân. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad èangkat sebagai utusan, ollè 10 taon Rasulullah è dâlem kabâdâ'ân sossa. Kanjeng Nabi Muhammad è dâlem kabâdâ'ân ruwet. Ajunan Rasulullah è dâlem tèngka bi' orèng Quraisy ka'dinto ètolak da'wana. Entar ka dhi dâjâna Mekka, lo' ètarèma. Entar dâ' dhi tèmorra Mekka, dâ' kampong Taif, ètambu' Rasulullah. Lo' ghân ka'dinto, molaè taon kapètto', ajunan Rasulullah èboikot bân orèng kafir Mekka. Semua keturunan dari Bani Hasyim lo' ollè bhântaèn, lo' ollè juwâlin. Mon lè-mellè lo' èbâghi juwâlin, lo' ollè èbelli. Mon tan-mantan lo' ollè kal-bhâkalèn, mon bâdâ lo' ollè bhântaèn. Selama hampir 3 taon, Rasulullah bân kaluwargana, bân po-sapopona, katoronan dâri Bani Hasyim, èboikot neng kottha Mekka dhibi', tan-tarètan. Sampè' akhèrra, ketika neng akhèr taon ka'dinto, lo' cokop ghân ka'dinto, ujian bi' Allah Ta'ala tettep èpatoron dâ' baginda Rasulullah. Ponapa? Rajina Sayyidah Khadijah sè selalu adukung perjuangan Rasulullah, sè sadhâjâna dhunnyana untuk perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad, èpasèdhâ bi' Allah Ta'ala neng akhèr taon, awal taon, pertengahan taon 10 ka'dinto. Lo' cokop ghân sèdhâna rajina, tapè orèng lakè' sè dhâddhi bemper perjuangan baginda Rasulullah, Sayyidina Abi Thalib, bi' ajunan Allah Ta'ala jhughân èpasèdhâ. Dhâddhi Rasulullah ketika taon 10 ka'dinto teppa'an sossa, teppa'an ruwet, teppa'an lo' andi' dukungan, sahabat èsèksa, sahabat, ghellâ' non, èobbhâr dhi'-odhi' bi' orèng kafir. Sayyidina Abu Bakrin Siddiq ècekkel, èyèrèt, èpalènglèng neng seddhing Ka'bah sampè' dâ' kottha-kottha Mekkah. Pan-bârâmpan sahabat bâdâ sè èjemmor, èpangghâng dhi'-odhi'. Rasulullah teppa'an ruwet dâri ka'dinto neng taon ka-10 èkennal kalabân Amul Ahzan otabâ taon kasossa'an. Ketika Rasulullah sossa enga' ka'dinto, Allah Ta'ala makon Malaèkat Jibril, "Jibril, toron dâ' Mekkah. Tang bur-lèburân teppa'an sossa. Tang bur-lèburân lo' èkendhâ'in bi' ommaddhâ. Matabâr Islam ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao' lo' ètarèma. Tang bur-lèburân teppa'an ruwet. Toron dâ' Mekkah, ghibâ ajhâlân lem-malem bi' kakè Jibril. Pa'a Isra', Isra' asal ma'na, mon èobâ ca' moara, ama'na mèyos malem. Bi' Allah Ta'ala, kabâlâ, bi' engko' Isra' ghibâ, pèntar dâ' Masjidil Aqsa. Dhâggi' dâpa' dâ' Masjidil Aqsa, pèntar ka attas, manembus cakrawala langit dimensi kapartama, kaduwâ', katello', kaempa', sampè' dâ' langngè' kapèng pètto'. Apa-napa, ya Allah? Apa-napa? Bâdâ ponapa, ya Allah? Mè' bi' ajunan èpakon bi' Isra'? Allah Ta'ala nerrangaghin è dâlem Al-Qur'an, "Linuriyahu min ayatina," sopajâ manèngalè bhâdhân kaulâ sè moljâ'ân, can Allah, dâ' sadhâjâna kaanèyan-kaanèyan tentang tandhâna engko' jhâ' kobâsa. Bi' engko' Muhammad èhibura, bi' engko' Muhammad èpangatèla'a alam langngè', bi' engko' Muhammad èpangatèla'a masjiddhâ, kubbâna, Ka'bana malaèkat è attas, bi' engko' Muhammad èpangatèla'a bhârâng sè lo' èkatèla' bi' orèng laèn. Ponapa artèna? Isra Mi'raj, Allah Ta'ala mamolja Rasulullah, menghibur Kanjeng Nabi Muhammad, sampè' akhèrra èberri' hadiah sè lo'-toman èbâghi dâ' nabbhi-nabbhi sè laèn. Ketika ajunan Rasulullah bâdâ è attas langngè' kapèng pètto', bi' Allah Ta'ala èberri' kamoljâ'ân, bi' Allah Ta'ala èberri' pangkat, bi' Allah Ta'ala èberri' dzikir, bi' Allah Ta'ala èangkat sebagai ahibba, bi' Allah Ta'ala èberri' sèttong ibadah sè lo'-toman èbâghi kalabân samporna dâ' ommat sè laèn, aropa'aghin ibadah bhâjâng lèma' bâkto. Koncina sowarghâ kaulâ bân ajunan, malar mandhâr padâ'â salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kèyaè, ponapa anèna jhâ' kèng koro ghun Isra'? Ca'èpon mukjizat. Ponapa anèna, tarètan? Dâri Masjidil Haram Mekkah, malar mandhâr dâpa' dâ' Mekkah sadhâjâ ahajji aumroh dâ' Madinah. Amin. Allahumma. Dâri Masjidil Haram sè bâdâ è Mekkah dâ' Masjidil Aqsa nèka sekitar 1.500 kilo. Lebbi jhâu tèmbhâng ka'dinto sampè' ka Jakarta, jhâuwân bi' jhâu. Dâri Masjidil Aqsa dâ' langngè' kapèng sèttong, bahasa kètab Turots, perjalanan 500 taon. Tapè èlmo astronomi, ketika kami belajar ilmu falak, èterrangngaghi neng astronomi ka'dinto, bintang sè ataburan è attas ka'dinto sekitar 400 miliar bintang, palèng semma' bintang dâ' ka bhumè, matahari nèka, Pak. Èkoca' al-kaukabud durri, bintang sè sanget tèra'. Anapa? Palèng semma' ka bhumè. Nèka bintang sè è attas, matahari kèng dârina jhâu. Kita lihat neng èlmo astronomi, pambârâmpan èlmo èbahas, matahari ka'dinto, jhâ' sakèng èbecca, èssèna bhumè, èssè sekitar 1.600.000 bhumè è dâlem matahari, dâri rajâna matahari, tarètan. Bân ka'dinto muntasyir, bân ka'dinto mutadawil, bânnya' di YouTube, bânnya' neng ka'dimma, neng media-media sosial, okoran bhumè dâ' matahari, okoran bhumè dâ' planet-planet sè laèn, ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sangat kami takjubkan dan herankan napa? Ketika kami belajar ka'dinto, ternyata perjalanan dâ' bintang laènna matahari dâri bhumè mon noro' pesawat sè palèng tandhes è bâbâna alam ka'dinto, 2 miliar 800 taon perjalanan, Pak. Nèka dâ' bintang. Bintang sè è attas nèka. Padâ ramma dâ' langngè' kapèng sèttong, padahal dhâbuna ulama, sadhâjâna bintang nèka èlapisin bi' langngè' partama. Paènga' napa langngè' nomer duwâ'? Paènga' napa langngè' nomer tello'? Paènga' napa langngè' nomer empa', nomer lèma', nomer ennem, nomer pètto', nomer bâllu'? Mèlana manossa hidup padâna bi' odi' è attassa ghâlânon butèra teppong ngabbher. Ghânengghân bi' Allah Ta'ala palèng èdhukanè orèng takabbur. Orèng sè arassa moljâ'ân bi' orèng laèn. Èdhukanè bi' Allah, apolo èjhelling kakè èssèna ta' abun, kakè makhluk sè kènè', odi' è bhumè sè kènè', èdhukanè bi' ajunan Allah. Ponapa artèna? Sisi mu'jizadda Rasulullah ajhâlân mèyos malem dâri Masjidil Haram sampè' dâ' Masjidil Aqsa, dâri Masjidil Aqsa sampè' dâ' di luar alam, pas ghubâr polè dâ' Mekkah, nèka berangkat malem sabellunna sobbhu Kanjeng Nabi Muhammad dâpa' ka Mekkah. Bahkan è riwayat, mon jhâ' sakèng bhârâng panas aèng, ghi' lo' bârâs cellep, Kanjeng Nabi la dâpa' è Mekkah. Nèka sè lo' èkaparcajâ dhinèng Abu Jahal lambâ'. Ketika Rasulullah dâpa' dâ' Mekkah, mon jhâ' sakèng abâlâ engko' amèmpè, èngghi parcajâ nyamana la mèmpè. Tapè Rasulullah menerangkan kalabân sè detail, "Engko' ngatèla', engko' bânnè mèmpè." Ternyata napa? Rèng kafir bâdâ sè negghu' ka cèthagghâ, rèng kafir bâdâ sè asorak, orèng kafir Quraisy bâdâ sè akopa' bân samacemma. Lo' parcajâ. Mèlana mukjizat, bhârâng kalowar dâri kabiyasaan akal, tan-tarètan sadhâjâ, malar mandhâr èako sebagai ommaddhâ. Amin, Allahumma. Dhimèn, sampèyan dântè' kèyaè. È bâktona ajunan Rasulullah èpahijrah, èpa-Isra'a. Dhâbu palèng masyhur, Isra' ka'dinto terjadi è malem Sennèn, malem 27, nga' mangkèn nèka, tarètan. Malem 27 bulân Rejjeb, Tapè taon ka-10, samangkèn kan taon 1442. Lambâ' Rasulullah ketika ollè 10 taon dâri kanabbhiyân. Dâri kanabbhiyân, karna Kanjeng Nabi ghi' lo' apinda. Dâri kanabbhiyân ajunan Rasulullah ketika itu baginda Rasulullah bâdâ è dâlemma Siti Ummu Hani, sapopona ajunan Rasulullah, Kanjeng Nabi rèn-sarènan istirahat. Dâteng Malaèkat Jibril, sebagian riwayat abhâkta Malaèkat Mikail, menembus atap romana dâlemma Siti Ummu Hani, lo' enga' biyasana maso' dâri labâng. Tapè langsung dhâk-dhâdhâk Malaèkat Jibril bâdâ è adâ'na Rasulullah. Kanjeng Nabi sabâgiyân dhâbu è dâlem kabâdâ'ân asarèn, sabâgiyân dhâbu Rasulullah èjâgâin. Pas Kanjeng Nabi Muhammad èbhâkta dâri dâlem ka'dinto, èsabâ' neng Hijir Ismail. Napa Hijir Ismail? Bangunan saparu lingkaran è seddhi'na Ka'bah ka'dissa'. Mon sampèyan ngoladhin ghâmbhârrâ Ka'bah, bâdâ bangunan saparu lingkaran, èsabâ' è ka'dissa' ajunan Rasulullah. Dhâbuna ulama, è dâlem Ka'bah ka'dinto, neng tempat saparu lingkaran, lebbi sekitar 70 nabbhi èsarènaghin è dâlemma, tarètan. Kanjeng Nabi èsabâ' ka'dissa'. Pas Rasulullah dâri tempatta Ummu Hani, dâlemma Ummu Hani ka'dinto è pèngghirra patawafan lorossa Kampong Jiyad. Mon rèng-bhâreng tan-tarètan sè toman maso' dâ' Masjidil Haram, bâdâ labâng èkoca' Babul Jiyad. Neng ka'dissa' lambâ' dâlemma Siti Ummu Hani mèpèt dâ' ka patawafan. Èbhâkta ajunan Rasulullah, pas èsabâ' dâ' Hijir Ismail. Dâri Hijir Ismail, èsabâ' polè Rasulullah èbhâkta bân Malaèkat Jibril dâ' tempat somor Zamzam, è seddhi'na Ka'bah. Pas Kanjeng Nabi Muhammad èpaghentang molja Rasulullah. Malaèkat Jibril makon Malaèkat Mikail ngala'aghi Zamzam. Dhâbuna ulama, Malaèkat Mikail ngèbâ tisht, ngèbâ napa nyamana talam dâri emmas, èyessè'èn aèng Zamzam. Car-kancèr Malaèkat Mikail entar ka somor, entar dâ' Malaèkat Jibril bi' ajunan Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad èbukka' dâdâ moljana bân Malaèkat Jibril, pas èpakalowar atèna, tarètan, pas èsèlènèn aèng Zamzam. Atè sè molja, bânnè kèng polana kotor. Atè sè tèra', atè sè penno kalabân iman dan takwa, atè sè penno kalabân cahaya, èsèlènèn tamba molja kalabân aèng Zamzam, pas èpamaso' polè bi' Malaèkat Jibril. Ketika èpamaso', Malaèkat Jibril makon ngala' burok dâri sowarghâ. Tompa'an. Dhâbuna ulama, burok ka'dinto makhlukka Allah, tompa'an para ambiya è sowarghâ paghi', malar mandhâr padâ andi' burok è sowarghâ paghi'. Amin, Allahumma. Mèyos malaèkat madâteng tompa'an dâri sowarghâ. Ketika èsabâ' è ajunanna Rasulullah, rèng ka sacarèta Kanjeng Nabi Muhammad èpongghâ lèbât burok ka'dinto. Berangkat, Malaèkat Jibril negghu' dâ' kadhâlina, Malaèkat Mikail negghu' dâ' pakapana, dâri kottha Mekkah ka'dinto entar ka dâjâ, nyèrang ka bârâ', entar manuju dâ' Masjidil Aqsa, 1500 kilo sekitar ka'dinto. Ketika mèyos Rasulullah èpatoron neng sèttong tempat bânnya' bhungkana kormana, pabi' Malaèkat Jibril toron dhimèn Rasulullah, ngèrèng asolat duwâ' raka'at. Bi' ajunan Malaèkat Jibril Kanjeng Nabi, nèka Thaibah. Nèka kampong Madinah, dhi' aghi' sampèyan apinda dâ' ka'dinto. Marè asolat duwâ' raka'at mèyos polè, pas nemmo bhungkana korma, sabâgiyân riwayat bhungkana anggur, toron dâri burok ghellâ', entar dâ' ka bhungka'an, pas Rasulullah èsoro asolat duwâ' raka'at. Ponapa polè Jibril? Kanjeng Nabi, neng ka'dinto lambâ' Nabbhi Mosa toman ngaop, Nabbhi Mosa toman adhânte', Nabbhi Mosa toman ngaop ketika ètabâng bi' Fir'aun. Panjhennengngan solat duwâ' raka'at. Mèyos polè. Mèyos polè ajunan Rasulullah. Ketika terros pas bâdâ kampong rosak tarètan Betlehem, toron polè Malaèkat Jibril bân ajunan Rasulullah. Ponapa? Èpakon asolat duwâ' raka'at neng ka'dinto Kanjeng Nabi, tempatta Nabbhi Isa lambâ' èlahèrraghi dâri Siti Maryam. Mèyos polè, pas bâdâ ghunong, abâto celleng rajâ, èpatoron polè, èpasolat polè, è ka'dinto Rasulullah, Ghunong Tur Sina, lambâ' Nabbhi Allah Mosa toman amonajat bân ommaddhâ dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros ajunan Rasulullah, tan-tarètan sadhâjâ, perjalanan dâri Mekkah ka'dinto dâ' Palestina, Kanjeng Nabi Muhammad bânnya' èpangatèla' bhârâng sè nè-anè. Rasulullah èpangatèla' napa, Pa'? Ghâlânon, jin, ifrit, sè nabâng ajunan Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad èpangatèla' polè bi' ajunan Allah Ta'ala, èpangèdhing bâu ro'omma sèttong orèng sè mempertahankan imanna sampè' èsèksa bi' Fir'aun lambâ', Masyitoh, tokang soroya kabulâ'ân binè'en Fir'aun, èsoro kafir, èsoro apangèran ka Fir'aun, tapè lo' endâ', bi' Fir'aun èolok, pakanna' Masyitoh, pakanna' ana'na sè èemban, pakanna' ana'na sè lancèng, pakanna' bi' kè-lakèna, paèjhungka'aghin dâ' ka mènnya' sè panas. Sejak itu sampè' zaman Rasulullah èpakalowar bâu ro'om bi' ajunan Allah. Kanjeng Nabi Muhammad èpangatèla' dâ' ghânjhârân orèng sè ampo adhukung ghâmana Pangèran, sè ampo adhukung masjid, adhukung pangajiân, ajihad è dâlem memperkuat ghâmaèpon ajunan Allah. Ternyata ibadah sè ahubungan bi' ghâmana Allah lebbi rajâ ghânjhârânna tèmbhâng ibadah-ibadah sè laèn. Ajunan Rasulullah èpangatèla' polè bi' Allah Ta'ala, sèksana orèng lo' abhâjâng, sèksana orèng lo' apasa, sèksana orèng lo' azakat, sèksana orèng azina, sèksana orèng adhâ'âr riba, sèksana orèng adhâ'âr bhârâng haram, sèksana orèng arasanan, sèksana orèng nyoro bhâghus ka orèng, tapè abâ'na lo' endâ' bhâghus, soro aceramah, soro morok è pondhuk, soro morok è madrasah, palèng pèlèghâ orèng èsoro aibâdâ, tapè abâ'na ta' lem entos. Orèng nga' nèka bâgi èsèksa bi' ajunan Allah Ta'ala, ru-ghuru kaulâ bân ajunan malar mandhâr padâ'â salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Rasulullah sala sèttong sè ètèngalè ngatèla', "Ya Allah, bâdâ hèwan sapè kalowar dâri lobâng sè kènè', ketika kalowar maso'a polè lo' bisa, ternyata kalowar sarajâ'ân polè, maso'a ka dâlem jhughân lo' bisa. Ma hadza ya Jibril?" Apa rè Jibril? Ka'dinto Kanjeng Nabi, bânnya' dâri ommatta panjhennengngan paghi' sossa kasta bi' dhâbuna dhibi'. Ca'na rèng Madhurâ, copa mon lo' kalowar, lo' ennèng èsep polè. Bânnya' orèng neng akhèr zaman, ghâlânon kasta, bahkan dhâddhi masakkadhâ bân bahayana lèbât bu-dhâbuna dhibi'. Tamaso' bhârâng sè ètèngalè ajunan Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad, èpangèdhing dâ' ologhâ sowarghâ, èpangèdhing dâ' ologhâ naraka, sampè' akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad dâpa' dâ' Masjidil Aqsa. Ponapa èlakonè neng Masjidil Aqsa? Rasulullah maso' ka dâlem masjid, neng-onèng bânnya' orèng asojud. Bânnya' orèng aruku', bânnya' orèng maca Fatihah, asolat. Kanjeng Nabi abhâjâng duwâ' raka'at. Ketika abhâjâng duwâ' raka'at Rasulullah, marè asolat, tapè Malaèkat Jibril èparèksanè, "Atadri man haula?" Kanjeng Nabi, ajunan onèng pasèra sè asolat ka'dissa'? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bhunten, Malaèkat Jibril, kaulâ lo' onèng pasèra ka'dissa'." Pas èduding Malaèkat Jibril, "Nèka Nabi Adam, nèka Nabi Nuh, nèka Nabi Idris, nèka Nabi Ibrahim, nèka Nabi Ismail, nèka Nabi Ishak." Para nabi bi' ajunan Allah Ta'ala bân para utusan èpadâteng dâri alam barzah bi' Allah, èsabâ' è Masjidil Aqsa mènangka manyambut ajunan Rasulullah. Ketika marè asolat, Malaèkat Jibril tan-tarètan sadhâjâ pas adzan bân akamat. È saamponna akamat, Malaèkat Jibril ka'dinto pas ngessap bân para ambiya bân auliya. Assap sadhâjâna, adhânte' sè dhâddhiyâ imam. Sadhâjâ èpangimam ta' poron, kecuali ajunan Rasulullah èpakon ngimamè. Akhèr Kanjeng Nabi Muhammad ngimamè neng Masjidil Aqsa. È saamponna ngimamè, Rasulullah pas addhep dâ' ma'mum para rasul bân ambiya, pas diskusi mas'ala èlmo. Sala sèttong sè èkadhâbu bân para ambiya tentang tatengnger-tatengnger arè kiyamat. Adâ' onèng Rasulullah bilâ kiyamat ka'dinto, dhâbuna Nabi Isa, "Tapè kaulâ èkabhârin bi' Allah, dhâggi' mon para' arè kiyamat, kaulâ bhâkal toronna ka bhumè. Dhâggi' kaulâ bhâkal aperrang bi' Dajjal bân Ma'juja, bhâkal bâdâ Dajjal, bhâkal bâdâ tatengnger nèka." Abahas tatengnger arè kiyamat, tan-tarètan. Pas Rasulullah bi' Malaèkat Jibril èberri'in ènoman dâri susu. È saampon ka'dinto Kanjeng Nabi kalowar dâri Masjidil Aqsa. Entar dâ' sèttong bâto ngampar celleng, tarètan. Ongghâ ka attas ajunan Rasulullah. Ketika bâdâ è bâto ka'dinto, Nèng-onèng toron andhâ dâri attas. Dhâbuna ulama, èghâghâbây dâri emmas, dâri pèra', murassa'atun bil jawahir, èhiyas kalabân permata sè bânnya', intan, jamarrud, bân samacemma. Èpèngghirrin aèbuwân para malaèkat è kananna. È kacèrra aèbuwân para malaèkat padâ naddhek kabbhi. Pas Rasulullah ongghâ dâ' andhâ ka'dinto bân Malaèkat Jibril, pas andhâna sè ajhâlân ka attas, persis bi' eskalator è toko jâ-rajâna, Pa'. Nèka ajunan Rasulullah. Dhâbuna ulama, ketika Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto ongghâ, bâdâ sabâgiyân bâto noro' nga' nèka. Ajhâlân ka attas. Akhèr ollè bârâmpa mèter neng-enneng bâto nèka sampè' mangkèn ngabbher. Bâto sampè' mangkèn cekka' nga' nèka, èbâng-abâng. Akhèr bi' marènta malè lo' dhâddhi fitna dâ' ommat, èsusunè bâto è bâbâna. Èsusunè bâto è bâbâna sehingga lo' paddhâng. Paèbângona masjid, èbèrri'in kubâ emmas, paèkoca' kubâ abârna emmas, paèkoca' Masjid Sokhroh, paèghâbây aikana Palestin. Nèka bânnè Masjid Palestina, tarètan, bânnè Masjidil Aqsa sè konèng kubbhâna dhisa. Nèka Masjid Sokhroh, tempat paongghâna ajunan Rasulullah lambâ'. Amma Masjidil Aqsa è pèngghirra, abâk ngadâlem ka bâbâ, kènè' masjiddhâ. Nèka ajunan Rasulullah. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad ka attas, è langngè' partama èpangghi bân para nabi, è langngè' kaduwâ' jhughân tapangghi bân para nabi, è langngè' sè nomer tello' sapanèka, nomer empa' èambâ' bân para nabi. Neng langngè' partama, Rasulullah èpangatèla' dâ' sèksa'an-sèksa'an polè, èpangatèla' dâ' sèksana orèng mabu', èpangatèla' dâ' sèksana orèng adhâ'âr dhunnyana ana' yatim, èpangatèla' dâ' sèksana orèng azina, èpangatèla' dâ' sèksana orèng adhâ'âr bhârâng haram. Ketika dâpa' dâ' langngè' nomer empa', Rasulullah tapangghi bân para ambiya. Sanèka jhughân neng langngè' nomer lèma', Nabbhi Harun. Neng langngè' nomer ennem, èambâ' bân Nabbhi Mosa. Neng langngè' kapèng pètto', Rasulullah tapangghi bân Nabbhi Allah Ibrahim. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa idza bi Ibrahim," engko' apangghi bân Nabbhi Allah Ibrahim, nyandher toju' dâ' bâng-labângnga Baitul Ma'mur. Napa Baitul Ma'mur? Ka'bana malaèkat. Dhâbuna ulama, persis loros bi' Ka'bana manossa sè è bâbâ. Jhâ' sakènga maghâghâr bâto dâri attas, loros bi' Ka'bah sè è Mekkah. Dhâbuna Rasulullah, ternyata Baitul Ma'mur maso' bân arèna 70.000 malaèkat lo' kalowar polè. Sabbhân arè molaè lambâ' ghâjâ' bânnya' makhluk Allah sè anyama malaèkat. Ternyata Nabbhi Allah Ibrahim alèngghi è labângnga Baitul Ma'mur, semma' bi' bâng-labângnga sowarghâ, tarètan. Rasulullah èbranjak sakonè', arsèt sakonè', pas ngatèla' sèttong ka'-bhungka'an. Bhungkana bukol, as-sidrah, èkoca' Sidratul Muntaha. Bhungkana bukol sè palèng rajâ è attas langngè'. Dhâbuna ulama, dâri langngè' kapèng ennem, bhungkèla, tembus dâ' langngè' kapèng pètto', konco'na. Ghâjâ', Pa'. Pènga' napa rajâna? Mèlana Rasulullah terpesona bi' bait, bi' napa, bi' Sidratul Muntaha. Dhâbuna Kanjeng Nabi, buwâna jâ-rajâ. Dâunna sèttong dâun, ong-naongnga èjhâlânin bi' orèng pa'-nompa' 100 taon lo' kèra totok. Dhâbuna Rasulullah, sabbhân dâun èjâgâ bi' malaèkat. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, ternyata è bhungkèlla bâdâ songay empa', sè duwâ' buru ka sowarghâ, sè duwâ' buru ka bhumè, Furat bân Songay Nil. Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, bânnya' bârâna sè lo' adâ' lo' ètemmo è bhumè ka'dinto. Ana bârâna bânnya' bâlâng dâri emmas, pas Rasulullah èpamaso' ka sowarghâ bi' Allah Ta'ala. Èpanèngalè sowarghâ, èpanèngalè naraka. Pas Kanjeng Nabi Muhammad melanjutkan perjalanan, ketika lepas dâri langngè' kapèng pètto' ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad teppa' neng bâtessa alam è attas. Pas bi' Malaèkat Jibril tegghu', Kanjeng Nabi, ghân ka'dinto abdhina Rasulullah. Kaulâ lo' toman ongghâ ka attas nèka. Nèka bâtes langngè' nomer bâllu'. Makhluk sè è bâbâ lo' ollè ka attas, makhluk sè è attas lo' ollè bâdâ ka bâbâ. Bi' Allah lo' èèdinin, namong ajunan Rasulullah. Akhèr Kanjeng Nabi kadhibi', tarètan. Ketika è tengnga parjhâlânan ka'dinto, Rasulullah ngatèla' sèttong rèng lakè'. Paèparèksanè bi' Kanjeng Nabi, "Sapa ka'dinto? Malaèkat ponapa manossa?" Pas Kanjeng Nabi, "Sami'a hatifan." Ngèdhing sowara adâ' orèngnga. Kanjeng Nabi, nèka manossa. Nèka na' poto Adam. Lambâ' bi' Allah Ta'ala dârina molja èsabâ' è attas langngè' kapèng bâllu'. Ponapa amalla? Tello', lèsanna adhikkèran, atèna ka masjidhân, orèngnga malolo ka masjid. Sè nomer tello', orèngnga lo' toman nyakè'è bân apèsowan dâ' rèng towana, malar mandhâr kèngènga barokana sadhâjâ. Amin. Allahumma. Terros Rasulullah mèyos sampè' akhèrra dâpa' dâ' sèttong pamatoran tempat palèng molja, tarètan. È ka'dissa' Rasulullah nèngalè dâ' ka Allah. Èmodin, èmodin. Malolo èpakènga' bi' para ru-ghuru, para ulama. Sènga' Allah Ta'ala èkatèla' bi' Rasulullah bânnè pas dhep-adhebbhân. Allah Ta'ala lo' ngala' tempat. Allah Ta'ala lo' èsèfatè kalabân tempat. Allah Ta'ala bâdâ sabellunna bâdâ tempat. Allah Ta'ala lo' nèng sèfatè kanan, kacèr, adâ', budi, attas, bâbâ, lowar, dâlem. Allah bâdâ è sabellunna bâdâ lanan, kanan, kacèr, attas, bâbâ, pèngghir, dâlem. Sabellunna bâdâ nèka Allah la bâdâ amponan. Dhâddhi Allah lo' nèng sèfatè bâdâ è attas langngè', lo' nèng bâdâ sèfatè bâdâ è bâbâ, bâdâ ka'dimma kèyaè, panjhennengngan lo' wajib onèng bâdâ ka'imma Pangèran, Pa'. Kita kèng wajib iman, jhâ' Pangèran nèka bâdâ, titik, ghânèka. Soro jhâ' palanjhâng bi' Rasulullah, akalla panjhennengngan akal manossa, akalla makhluk, lo' kèra bisa kowat mèkkèr aka' dâ' ka Pangèran, tan-tarètan sadhâjâ. Rasulullah nèngalè Allah ketika bâdâ neng attas langngè', padâ bi' rèng Islam. Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, rèng Islam dhâggi' mon la sèdhâ maso' dâ' sowarghâ, bhâkal ngatèla' dâ' ka Allah Ta'ala, malar mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Tapè èmodin, akadhi kaator, bânnè Allah bâdâ è sowarghâ. Padâ bi' orèng moara, mon terro ngatèla' tasè' dhi bârâna, ongghâ ka manara nèka, Pa'. Bânnè tasè' bâdâ è manara, kèng mon terro ngatèla'a tasè' ka attas ghâllu. Padâ mon terro ngatèla'a Allah kodhu sèdhâ maso' salamet, maso' sowarghâ. Ketika bâdâ è ka'dissa' ajunan Rasulullah èsapa bi' Allah. Kanjeng Nabi bu-dhâbu bi' Allah, èberri' pan-bârâmpan kamoljâ'ân Rasulullah, èberri' pangkat sè lo' ècapo' bi' nabbhi-nabbhi sè laèn, tamaso' Rasulullah èberri'in bhâjâng 50 kalè salama saarè samalem. 50 kalè asalla. Pas toron Rasulullah, dâpa' dâ' langngè' kapèng ennem èambâ' bi' Nabbhi Mosa. Kanjeng Nabi èberri' ponapa bi' Allah? Kaulâ ommat kaulâ èsoro abhâjâng 50 kalè saarè. Abâli Rasulullah. Ommat kaulâ Bani Isra'il coma èberri' sakalèyan saarè, bânnya' lo' kowat. Padahal ommat kaulâ rajâ'ân bi' ommatta panjhennengngan. Abâli dhuli mènta rèngan ka Allah. Kanjeng Nabi, demi kaulâ bân ajunan, siap abâli polè ka attas bân Malaèkat Jibril, tarètan. Ketika mator ka Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, padâddhi 45, toron polè ka bâbâ," sampè' èpangghi bân malaèkat bân Nabbhi Ibrahim, èsoro abâli polè. Ka attas polè Rasulullah, èpadâddhi 40, ka bâbâ polè, ècandhek polè bân Nabbhi Allah Ibrahim. Korang Kanjeng Nabi, pabânnya'an sè mènta korangan ka Allah. Padâddhi 35, dhâddhi 30, dhâddhi 20. Semua itu baginda Rasulullah ondur dâteng ongghâ toron demi kaulâ bân ajunan Rasulullah, rahmatan lil alamin. Malar mandhâr èako sebagai ommaddhâ. Amin. Allahumma. Sampè' akhèrra sangkarè lèma', bi' Allah Ta'ala, "Pon Muhammad, jhâ' korangè polè." Nèka lèma', orèng sè abhâjâng lèma', sèttong bhâjâng bi' kaulâ èghânjhâr bagaikan 10. Pas ètepteppaghin bhâjâng lèma', lèma' bâkto ka'dinto kawâjibhân dâ' kita bersama, koncina sowarghâna kaulâ bân ajunan tan-tarètan sadhâjâ. Nèka rèngkessa. Nèka rèngkessa, tarètan. Wa illa para ulama mon acarèta ka'dinto sabbhân tèngka èberri'in faèda dâ' kaulâ bân ajunan. Ghân-engghân Kèto Broni lambâ' nèka kita ibadah hadir. Ollè din, rèng Rèsbhâjâ. Panjhennengngan rèng Rèsbhâjâ po-seppona ajunan. Ketika Kèto Broni lambâ' bi' Kè Afan serrèng dâ' masjid neng ka'dinto tempat è Rèsbhâjâ. Nèka hampir sampè' ngatello', sampè' kol 2, sampè' malem ketika morok Isra' ka'dinto. Kenapa? Orèng lambâ' ghi' lo' patè rèpot, tapè sanajjhân kita ka'dinto rèpot, malar mandhâr amanfaata. Amin. Allahumma. Marhaban. Alhamdulillah, Kèyaè rabu amponan, tan-tarètan sadhâjâ. Bismillah. Sè aghi' antos. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, sè terakhir. Hikmat inti dhâri Isra Mi'raj ka'dinto, pèrengngaghin sadhâjâ. Inti dhâri Isra Mi'raj ka'dinto, para èbhu, èfardhuwaghi Nabi Allah Ta'ala bhâjâng lèma' bâkto. Mèlana tolong, wahai pemuda-pemudi, semua ajunan generasi penerus kita bersama ka'dinto. Tolong jhâ' pèntèngngaghi dâ' bhâjâng lèma' bâkto. Rasulullah adhâbuwâghin, bhâjâng lèma' bâkto ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, ponapa? Imaduddin, pang-pangnga aghâma. Faman hadamaha faqad hadamaddin. Sèra-sèra orèng soro abhâjâng berarti kèng maghujur aghâmana. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Pasèra-pasèra orèng sè malaksanakan bhâjâng lèma' bâkto, berarti sèpa' teppa' aghâmana. Tapè waman hadamaha faqad hadamaddin. Sèra orèng soro abhâjâng, berarti kèng maghujur aghâmana. Mèlana èmodhi tan-tarètan sadhâjâ, Rasulullah rang-terrangan, "Idza salahat salaha sa'iru amali, wa idza fasadat fasada sa'iru amali." Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, orèng mon abhâjâng lèma' bâkto, sadhâjâ amal ibadah kabhâghusâ ètarèma bi' ajunan Allah Ta'ala. Tapè mon lo' abhâjâng lèma' bâkto, sengka' lo' abhâjâng, rèpot èngghi lo' abhâjâng, ta' bâdâ kasta, ta' bâdâ takerjhât, lo' abhâjâng. Ketika lo' abhâjâng, fasada sa'iru amali, sè laèn nèka lo' karaddhu ka Allah. Conto, nèka bâdâ Misli, Misli santrè sabâna nèka, kakè Misli. Ghâlânon, la pakellarèn sè bhâghus, abdhi'in kèyaèna panjhennengngan, cop-cop dhâri koncong sokona kèyaèna sampè' ka bun-embunna, abdhi'in sadhâjâ dhunnyana bâgi dâ' ulama, bangun masjiddhâ, majlis ta'lim èntarè sakabbhi demi Allah. Mon lo' abhâjâng naraka, tarètan, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Mèlana sènga' jhâ' ghâbây en-maènan, tarètan. Kalau kita ingin terus terang, bârâmpa bânnya' rèng lo' abhâjâng mangkèn? Bârâmpa bânnya' orèng ènthèng dâ' bhâjâng? Dhâbuna ulama, orèng lo' abhâjâng abârna empa' otabâ tello', tarètan. Sè nomer sèttong, bâdâ orèng lo' abhâjâng, anapa? Lo' parcajâ jhâ' bhâjâng nèka wajib, ta' osa, cokop niyat bhâjâng. Padâ bi' orèng kafir, lo' parcajâ dâ' wajibbhâ bhâjâng. Orèng lo' parcajâ dâ' wajibbhâ bhâjâng, otabâ ngoca' bhâjâng nèka cokop niyat, nèka mortad, kalowar dâri Islam. Kalowar dâri Islam. Ècarèta'aghin bi' Allah Ta'ala neng ayat, "Ma salakakum fi saqar?" Kenapa bâ'na bisa maso' naraka? Nèka orèng sè lo' wajibaghi bhâjâng. Nas Qur'an bi' Allah Ta'ala ècarèta'aghin. Ètanya'aghin bi' malaèkat, "Arapa kakè mè' maso' naraka, rèng?" Jâwâbhânna polana kafir. Jâwâbhânna polana ma'siyat. "Qalu lam naku minal musallin." Adhu, malaèkat, kaulâ lambâ' lo' abhâjâng, malaèkat. Ètafsiran bi' ulama, ayat ka'dinto toron dâ' orèng-orèng musyrikin, dâ' orèng-orèng kafir, kalabân andi' artè bân mafhum, sanèka jhughân orèng sè lo' awajibaghi bhâjâng. Ta' salamet. Sè nomer duwâ', bâdâ orèng ka'dinto, bhunten, abhâjâng, lo' abhâjâng, parcajâ jhâ' bhâjâng wajib, kèng sengka. Lo' abhâjâng, rèpot bi' mantan sakonè' èngghi lo' abhâjâng. Rèpot bi' pasar sakonè' lo' abhâjâng. Nèka sè bi' Allah Ta'ala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat." Ternyata para-para orèng-orèng soleh, para-para orèng sè semma' ka Allah, na' potona bânnya' lo' abhâjâng. Na' potona parcajâ jhâ' bhâjâng wajib, kèng bânnya' lo' abhâjâng. "Fasaufa yalqauna ghayya." Dhâggi' neng akhèrat, bi' engko' èsabâ' dâ' jhurâng ghayya, dhâbuna Allah. Napa artèna? Orèng lo' abhâjâng kodhu naraka. Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, nèka nomer tello', tarètan. Sè nomer tello', ponapa nèka nomer duwâ', sè nomer tello', bâdâ orèng abhâjâng kèng kalowar dâri bâktona. Abhâjâng dhuhur, kèng la manjheng asar. Abhâjâng maghrib, kèng la manjheng isya. Abhâjâng asar, kèng la saparo nongko' ka maghrib. Allah Ta'ala jhughân nerrangngaghi dâlem Al-Qur'an, "Wailul lil musallin." Naraka èkaandi' orèng sè abhâjâng. Ya Allah, orèng abhâjâng bi' ajunan bâri' naraka iyâ. "Alladzina hum an sholatihim sahun," orèng sè ampon dimma kabudi bhâjângnga. Ponapa artèna, tan-tarètan sadhâjâ? Bhâjâng nèka bânnè en-maènan. "Khuliqtum lil ibadah fala tal'abu." Panjhennengngan bi' Allah ècipta'aghi onto' nyembâ ka Allah, dhâddhi jhâ' ghâbây en-maènan odi'. Matoro' sènga' dâ' lè'-alè' khusussa. Tè-ngatè neng bhâjâng ka'dinto, bhâjâng kasalameddhâ panjhennengngan, bhâjâng kasuksessa sampèyan, bhâjâng barometerra panjhennengngan sampèyan salamet napa bhunten neng akhèrat, bhâjâng toronna panjhennengngan amal ibadah sosial kita sabbhân arè, abhânto fakir miskin, abhânto janda-janda, abhânto orèng sè lo' mampu, ètarèma napa bhunten, ponapa ca'èpon bhâjângnga? Ghâjâ' bellas dâ' tatangghâ, Pa'. Ya Allah, bherrâs nèka ghi santunan. Ghâjâ' orèng yatim è lambin, tapè lo' abhâjâng, adâ' ètarèma è ajunanna Allah. Kita bersama malar mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Èmodin, nèka sè partama, sè nomer duwâ', sè terakhir, matoro' abhâjâng. Sè nomer duwâ', alhamdulillah. Allahu a'lam, sabbhân kaulâ lèbât neng ka'dinto tempat, ajhâlèng masjid, bâdâ bhârâng cellep, tarètan. Dhimèn masjid ghâni', tapè samangadda seseppona panjhennengngan masjid èparajâ, malar mandhâr dhâddhi tompa'an dâ' sadhâjâ sè hadir paghi' è ajunanna Allah. Amin. Allahumma. Tapè èmodin, matoro'a, tarètan Muara, tarètan Resbhâjâ, sènga' bân arè bân taon aèsro', tapè masjid lo' aobâ. La nèka, Pa'. Dhâddhi, dâ' remma akal ngèrèng kaulâ bân ajunan sabbhân aèsro'. Yuk, kita dekatkan diri dâ' masjid-masjid Allah. Bhâjâng, bhâjâng fardhu sè lèma' bâkto, usaha'aghi dâ' masjid. Mon saompamana lo' bisa, ghâbâyâ polosan, dhâggi' tatangghâ è dâjâ, dhuhur dhâggi' è dâo', tèmor dhâggi', sèngghâ masjid tampa' eppol, tarètan. Bi' ulama ètabuwâghin, mon terro onènga kampong mara, kompak napa bhunten, jhâlèng masjiddhâ. Jhâ' tanya'aghi ka orèngnga, "Misli, dâ' emma mara, Misli?" Lo' stabil, tapè jhâlèng masjiddhâ. Mon masjiddhâ kompak, bânnya' sè berjamaah, insyaallah rajâ arebbhân kompak sampè' akhèr. Amin. Allahumma. Èngghi para èbhu, lebbi-lebbi matoro'a dhâbuna Rasulullah, "Basyiril masya'ina fidz dzulami ilal masajidi bin nurit tammi yaumal qiyamah." Pabhunga, yâ, orèng sè ampo berjamaah masjid, lebbi-lebbi bhâjâng sobbhu bân isya. Ponapa Rasulullah? Orèng berjamaah sobbhu bân isya, kobhurra, mahsyarra, sowarghâna, tètèna èpatèra' kabbhi bi' Allah Ta'ala. Rasulullah adhâbuwâghin, "Lau ya'lamuna ma fil amati was subhi la atauhuma walau habwan." Jhâ' sakèng orèng mara ngatèla' dâ' ghânjhârân bân fadilat sè bi' Allah Ta'ala ètotta' neng adzan sobbhu, ètotta' neng adzan maghrib, yaktèna entar ka masjid kabbhi. Sè rèpot bi' pasarra ghi-naghin pasarra, sè rèpot bi' sabâna ghi-naghin sabâna, bahkan la atauhuma walau habwan, sè setruk arangka', dhâbuna Rasulullah. Jhâ' sakèng ngatèla' dâ' fadilatta Allah. Ponapa artèna, Pa'? Lebbi-lebbi sobbhu bân isya, yu' bâbânnya'an entar ka masjid, cellep dâdâ, èsapora dhusa, langka, èangka' dârâjhâddhâ bi' ajunan Allah, malar mandhâr salameddhâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Èmodin, matoro'a la. Para takmir masjid, silahkan cek masjid kita masing-masing. Kaulâ bângal aghâbây tang-tangan. Èmodin, masjid tarètan, orèng berjamaah para èbhu, bâdâ fadilat neng hokom nèka fadilatul jamaah. Bâdâ fadilat, fadilatus shalah. Fadilatta berjamaah ka'dinto ollè 27 kalè bhâjângan. Bi' ulama èsaraddhin, sè ollè 27 kalè bhâjângan duwâ'. Napa, Kèyaè? Nomer sèttong, loros assabbhâ, nomer duwâ', rapet. Mon loros nèka la bânnya', Pa'. Tapè innalillah, mon karapeddhân, coba kita lihat ketika sholat Jumat, sholat Dhuhur, sholat Asar, essap kadhâng ra'-jârâ' tello ghârighi', tarètan. Bâu nèka lo' rapet. Mèlana matoro'a dâ' sè dhâddhi imam, sonnadda ajunan Rasulullah, san la atakbir, lo' langsung atakbir, tapè addhep ka tèmor, parapeddhân tè, parapeddhân, parapeddhân. Nga' nèka. Mangkèn neng man-ka'dimman tempat ammatil balwa, bâlâ menyeluruh. ghellâ' non kaènthèngan dâri kita bersama, abhâjâng kèng sabârâng rang-rang, dhâbuna ulama, ketika saf nèka lo' rapet, bâu nèka lo' nyeddhing, napa? Ghellâ' non adâ' buwâng bi' orèng sè abhâjâng è romana, Pa'. Mèlana kaulâ ngoca' bâri' neng ka'dimma, neng Namèra. Kita akonèn, akonèn ghellem napa lo' ghellemma orèng Wahabi, orèng Muhammadiyah, saudara-saudara kita dari Wahabi bân Muhammadiyah lebih rapi jauh daripada kita sè klaim Ahli Sunnah wal Jamaah, alhamdulillah. Tapè neng masjid, ya Allah, kadhâng saf lo' rapet, mon èsoro rapet kadhâng londhâ'. Coba lihat mereka sè serrèng adebat bi' kita bersama, tawassul napa kabbhi ibadah, mereka lebih rapi, tarètan. Mereka lebih rapi ngator saf dâri ka'dinto. Momin Isra Mi'raj ka'dinto, matoro' abhâjâng lèma' bâkto, matoro' masjid kalabân sarat parapet, pas paloros, amba' sowarghâna dhâggi' è ajunanna Allah. Amin. Allahumma. Pon, palèng akhèr malè bâdâ lè-ollèna, tarètan, èmodin. Dzikir Isra bân Mi'raj. Dzikir Isra bân Mi'raj. Kanjeng Nabi sala sèttong sè èberri' teppa' mator neng tempat molja. Napa? Akhèr ayat 2 dâri sorat Baqarah. Amanar Rasulu sampè' ka budi. Kanjeng Nabi adhâbuwâghin, "Man qara'a bil ayataini min akhiri surati Baqarah, kafatahu." Sapa-sapa fi lailatin kafatahu. Sapa-sapa orèng lakè' binè' sè maca Amanar Rasulu sampè' ka budi neng sèttong malem, kafatahu, ècokobhin bi' Allah Ta'ala. Sossa, bâbârâs sossana. Ghellâ' non, mèskèn, bâbârâs kamèskènna. Ruwet, èbâbârâs karuwedda. Pabânnya' adzikir dâ' Allah, lebbi-lebbi Amanar Rasulu sabbhân malem jhâ' sampè' tobâng. Dhâbuna ulama, amba' obâna kaodi'ân èpajembhâr bi' Allah Ta'ala. Amin. Allahumma. Pas bâca ketika palèman ghâbây lè-ollè. Sanèka jhughân dzikir Isra bân Mi'raj. Sala sèttong Imam At-Tirmidzi. Imam At-Tirmidzi ka'dinto ariwayataghi hadis. Abdhina mèreng è Pambarempan ru-ghuru sadhâjâna. Ketika ngajhi ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad adhâbuwâghin, dhâbuna Rasulullah, "Man qala subhanallah wa bihamdih mi'ata marrah, ghuffirat lahu dzunubu wa in kanat mitsla zabadil bahr." Sapa-sapa orèng maca subhanallah wa bihamdihi, ghânèka, ghânèka, subhanallah wa bihamdihi, 100 kalè. È dhâlem saarè samalem, silahkan. Kala' lo' 20 bân abhâjâng, otabâ kala' nèka sakejjhâ', tasbih salèng-lèngan, ghi' lagghu èatorèn, dhâbuna ru-ghuru, palèng saè maosan la asarèna. Ta' bâdâ la morabbhu, ènga'èn. Bâca subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Dhâbuna Rasulullah, kakè kor maca rèya, èsapora dhusana, makè dhusana padâ bi' kapo'na tasè', tarètan. Ghâjâ' sè ngapong è tasè'-tasè', bârâmpa èbu, la pabânnya'èn dhusana. Toro' ator Rasulullah, pabânnya' atobhât, sala sèttongnga maca subhanallah wa bihamdihi 100 kalè, insyaallah èsapora dhusana bi' ajunan Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, samporna 50 mennit. Ka'dinto sè bisa èatorraghin, Kèyaè Abu Nawas ampon dâteng, èso'ona sadhâjâ para hadirin, jhâ' aghânjhâghân, sèngghâ palèman dâ' roma ghi' padâ ollè anwar, padâ ollè nur, padâ ollè dzikir, padâ ollè parèngeddhân, paèmodhân, mator abhâjâng lèma' bâkto, mator a masjiddhâ, pas onèng sejarah, èlmo amanfaat bân barokah, ka'dinto sè bisa èatorraghin. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma shalatu wassalamu alal hadil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.